Widih, lihat di sini kakak menemukan sebuah truk berwarna putih dan hijau. Widih, widih. Ini truknya tidak ada baknya teman-teman ya, baknya hilang. Cuma kepala truk saja. Tapi tetap saja truk ini sangat keren sekali ya. Rodanya juga berwarna-warni, berwarna hijau dan putih juga. Wah, mantul. Kita masukkan ke dalam wadah yang sudah kakak bawa ini. Kita lanjut mencari mainan lagi.